Аԥсны жәлар рпоет, аиҭагаҩ, аҵарауаҩ Мушьни Лашәриа икалам иҵыҵыз иажәеинраалоу ароман «Аџьынџь» аԥсуа литература иаланагалеит акыр зҵазкуа ҩымҭа дуны. «Аџьынџь» ари Мушьни Лашәриа 10 шықәса инареиҳаны ихы-игәы азышьҭны аус здиулоз, ибаҩхатәра ссир здиҵоз аԥҵамҭоуп. Арҿиаҩы изы ҳамҭа духеит аханатә аԥсуа бызшәала иҩыз иусумҭа аурыс бызшәахьы аиагара ахьалыршахаз. Аҩымҭа урысшәала еилырцәажәеит Наталиа Ванханен. Лара уи аиҭагара ҩышықәса инарзынаԥшуа даҿын. Ароман «Аџьынџь» ҭыҵит 2008 шықәса рзы, 10 шықәса раԥхьа. Арҭ ашықәсқәа рзы аԥхьаҩцәа ирылаҵәеит, аха сынтәа иҟалеит даҽа гәырӷьара хҭыск, еицырдыруа аиҭагаҩ, апоет Наталиа Ванханен илабзоураны ароман еиҭаган аурыс бызшәахьы «Отчизна». Мушьни Таиа-иԥа, даҽазнык ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, ашықәс рацәа, ақәҿиара, ароман иазеиӷьаҳшьоит еиуеиԥшым абызшәақәа рышҟа ииаргарц. Аԥхьаҩцәа миллионла еизҳаларц. Апоет иаԥҵамҭа ҟазара ҳарак аныԥшуеит, уи аамҭас иаҵанакуеит 1990 шықәса инаркны 1993 шықәсанӡа. Аҩымҭа хшыҩҵак хадақәа иреиуоуп ҳтәыла азы иуадаҩыз ашықәсқәа раан иахнагаз ашьаарҵәыратә хҭысқәа рыхьанҭара, аԥсадгьыл ахьчареи аиқәырхареи лахьынҵас изауз дара ажәлар шракәу. Абри аамҭазгьы иалкаауп ахҭысқәа иқәдыргылоз аԥхьагылаҩцәа. Ароман аҿы изааҭгылоу ахҭысқәа мҩаԥысуеит Аԥсны, Қырҭтәыла, Нхыҵ Кавказ, Урыстәыла. Арҿиамҭаҿ ҟазарала еилагӡоуп алирикеи аепоси, алирикеи асахьаркыратә публицистикеи. Аусмҩаԥгатә аҿы иқәгылоз иазгәарҭон 21 хы змоу Мушьни Лашәриа иусумҭа цәаҳәа ҟаимаҭқәа аҵак ду шрымоу. Мушьни Таиа-иԥа «Аџьынџь» иажәеинраалоу ароман. Напыла ҩырак саԥхьахьан, ианҭыҵгьы даҽазнык саԥхьеит, уажә даҽазнык урысшәала сзаԥхьогьы ус агәаанагара сыман. Аха ус егьа иҟазаргьы игәасҭап сҳәан, ҭыԥқәак аалхны саԥхьап ҳәа амҽыша сахьылатәаз, сзаҟәымҵӡакәа уаанӡа аԥхьара саҿын. Избан акәзар, аԥсуаа ҳжәытә, ҳҿатә, аибашьра, аибашьра аԥхьа иҟаз, амҳаџьырра, иеиуеиԥшым апериодқәа ирзааҭгыланы миллионла ауаа аԥхьаратәы ҭагылазаашьа ҟалеит. Мушьни Таич даара зхәыцра ҳараку, иҵаулоу, хара иԥшоу уаҩуп. Ахьӡ имоу жәлар рпоет ҳәа ахьӡ дуӡӡа даԥсоуп. Иахьа ирҿиамҭақәа ажәлар рҿы инеихьеит, ибзиа ирбоит. Ароман аҩра уадаҩуп, иара жәеинраала иҩу ироман аԥсуа ҭоурых аҿы, алитература ҭоурых аҿы иаанхоит. Сгәы иаанагоит, Мушьни Таиа-иԥа зыԥсы шҭоу иклассикхаз дреиуоуп. Мушьни Лашәриа ииубилеи иазкны еиҿкааз ацәыргақәҵа еиднакылеит жәлар рпоет еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иаԥиҵаз аусумҭақәа. Иара убас ицәыргақәҵан иҩымҭақәа рыла асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа иаԥиҵаз асахьақәа. Аиҭагаҩ аӡбахә ҳҳәеит, убас Баҭал Џьапуа ашәҟәы иацу исахьақәа, изныкымкәа, иҩынтәымкәа, акы «Аџьынџь», егьи «Иахьтәы уасцәа», ааигәа аԥсышәала иҭыҵыз урысшәалагьы иҭыҵран иҟоу «Ашаеҵәа», убарҭ зегьы абас ихьыԥсараха, хашҭра зқәым абарҭ асахьақәа рыцызҵаз Баҭал Џьапуа иоуп. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ахәаԥшырц рылшон апоет инысымҩа аазырԥшуа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭыхыз афотоҭыхымҭақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.